Abang ulur cang buka ulur cang di sini. Uli Negari. Uli Negari. Serem. Pétruk pesu gamelan setih lampuné parak. Sik, nah, ada orang aku. Oke, oke. Tapi pelik. Coba. Barengan, barengan. Nas, jangan dulu. Dulu, dulu, nas. Barengan, ya. Wah, wah. Ini kenapa sih? Ibunya cenian nih, ibunya cenian. Ibunya cenian. Siap-siap. Ini, ini. Pak, Pak. Coba. Rasa apa ini? Oh, kemarin lima winangun. Udah. Apa enak? Baru acung terus. Penabuh hebat-hebat, harus tekan aja. Ini kenapa? Kebetulan deh, kita nih masih dingin. Tukang kendang jadi dia. Bodoh. Bodoh, bodoh. Ampura. Sorry, sorry. Mau pulang gitu, mau pulang. Tukang suling, mau pulang. Udah! Ini coba dia, dia. Lah, artinya peling. Kebetulan ini Bang Benjal tukang suling. Semangat luar biasa. Dekorasi mantap. Negari sombong. Bunga kalau dekorasi. Oke, gini. Ini lén-lén. Kalau yang udah lén-lén. Siap-siap, ampunang tegang, santai. Tadi tukang kendang depan kan lagi ngantuk. Ampunang santai, santai, Pak. Wuh! Ini saya udah nyambung barengan, cek, gitu. Lima Winangun nak besai pegamelan drama, nak duang-duang pegamelan. Boleh misi keras. Bahagia. 100.000. Banyol. Tepuk tangan penonton duit luar biasa. Ini, kerawang gitu. Kasal Gung Ayah di Negari ini sekan gong senior-senior titiang magamel hebat luar biasa. Uling limang tiban seka gong sing maganti. Sing lapis. Nggih. Wih, mara hebat. Padahal alian-alian kenyat gumi sedang gerit, tapi Negari hebat nangun yadnya luar biasa. Makanya dia orang-orang Negari itu hebat. Meli Pocari di Laos, pinjol misi gedong dong. Pocari di pun, Negari di bos, senggol dong. Ini Kak, ini ngerti, ngerti. Dan buktinya aku lawan sih. Wih, warga ini dan tajuk, wih, dekorasi luar biasa. Penyanggra ibu-ibu STT bajang-bajang ramah tamah ini luar biasa. Polih nunas kopi. Polih nunas kopi, bunga sanganan, WC baru. Yén sing karya sing WC. Parfumnya luar biasa. Tunggu. Ini kan man di Negari kan man parfum hebat. Bangsit luar biasa. Nak sibuk, nak sibuk, nak biasa, yang rumah tangga itu. Ini bahkan ada WC. Rumah tangga WC ke wah, itu ada WC baru kecelep. Ih, hebat. Uling kiap, galang di mata. Wis. Wis. Hebat. Oh, pindah nih ke muka WC wau niki. Tukang tembok nih kan seger. Ayo segini. Oh, proyek nih. Biar bengor, yang penting kan sing benang, kata sing masalah. Pakai ini yang beriki. Yang madué sawitra, madué semeton, Gung ngopi, datang, "Gung, apa kan ada acara hiburan, Gung?" "Oh, wénten Sawanarang." Niki Sawanarang, ya? Isi watangan? Lu. Lu saya mau takon. Watangannya saking niki. Bukan. Hari itu makin watangannya. Udah tahu. Udah kenal, tua pun udah tahu yang nu hidup berarti di Negari sing ada léak. Yén ada léak, léak kelas enduk. Mara bisa ngamah jelema, sing bisa ngaé parfum WC. Makanya hiburannya luar biasa, ada Calonarang, mangkin drama, bénjang, apa? Wayang. Nginep itu apa? Oh, nginep. Kadang hiburan ada nginep, udah senawa. Nyari gunung bénjang, kan? Tumpuan, Bengkulu? Ubud. Ané kan dingahan. Oh, malih Tumpuan, Ubud. Oh, bubuk. Sombong. Sebenarnya negara itu bumi sugih, makanya ngelah Pertamina, ngelah rumah sakit, ngelah bypass, ngelah parfum Oasis, ngelah. Makanya bumi sugih. Asal orang dari negara bumi sugih, tepuknya baru wénten pengundian kupon kan ya? Wih, hadiah luar biasa. Headset apa hadiah? Wadah yé. Hebat. Udah sih kénten. Niki udah nawang unduk niki bisa. Oh, 10.000. Oh. Udah laku kan. 2.000. Wih, udah headset mah tuh. 2.000, wih, hebat. Wénten lomba mancing. Lomba lari tuh. Pak. Ibu baju kuning niki. Penari, penari. Penari. Penari napi? Ular, ular. Penari ular. Oh, ibu penari ular. Nggih. Penari ular. Ular kobra. Ibu ini baru besuk kan, bungut yang terus gitu. Ini masih dibusuk. Itu lah kalau ada yang ngobrol, udah rame ya. Malam. Ini dulu kamu. Oh, kan punya ini, oh. Punya ini, punya, punya. Udah meong, udah meong. Mainan, mainan, gitu, mainan, dong, mainan. Dalam mana aja. Sing, gini, gini, gini. Kemudian, kemudian, ulang, kemudian, seret. Oh. Nah, itu agak patuh, yang ini bes keras, komplain. Memang. Di negara nak bebersih, ini pergi ini soleh. Boleh dekorasi megah, pokoknya penyangga luar biasa, penabuh dua-dua. Jangan kena kos kaki sih, emang hati. Jak perwadan deh. Kos kaki selam. Apa tuh? Ya sih, mana lengkap timpal, dari mantep. Sing ada kos kaki. Tadi kos kaki mesti kuku. Nah, ngomong mumpung hidup. Om Swastiastu. Begitu benar. Om Swastiastu. Om Santi Santi. Yang mana saut? Om Swas. Woi. Bocah nih. Lemeng lek-lek napi, lemeng bumi maju, nih, Rabu umat Hindu, ditu umat Hindu. Ngajegang budaya Bali, agama reseh ring Bali. Dija tepuk, sedang udiang ya, dadi umat Hindu ngorang Om Swastiastu. Dija tepuk. Hanya ajak Bali nih. Sedang udiang. Benar. Harus merasa. Harus tuh. Cocok. Udah cocok. Jangan, jangan. Om Swastiastu. Kengkeng ancang. Sing lebang nih, Le. Lebang. Oh. Ujang. Lebang kan setengah basah, setengah kering, ya. Habis, ada apa setengah basah? Celana basah, kepala kering lah. Udah sekan dong, sing kos. Sing. Ulang-ulang nanti, uling kudang, uling kudang tiban di perginya, sing ada di lubungan, apa? Ini kamen cang udah tahun 70 nih. Ganti, senang lah, gitu-gitu apa main? Mau ini gede karya nih. Ganti. Mang. Cang seket ada belakangan. Duit seket setu ya, Kong? Ini deh paling lu. Anu paling lu kan ini apalagi nih sing. Cai waduh kulit cai. Men? Cang selem. Men kulit. Cai putih. Jelas. Cang mau meluluran. Oh. Kagak lulur, cang buka lulur, cang di sini. Uli negari. Uli negari. Nyén dong. Ireto. Halo, Ireto. Iya kan, jalan? Kalau berjalan dulurnya. Hah? Parfum nih, Ireto tahu? Parfum nih. Ireto tahu? Apa parfum nih? J. Saya tak. Iya, lagi Rita. Tapi kan mijak. Rita, Truling. Truling apa? Truna lingsir. Wah, mijak tuh, Rita. Mijak. Oke. Kayaknya sakit tuh amat tahu. Gua ngopi lah, ngopi. Ah, mangkin mriki yang Rita. Rita mengamel. Oh, mengamel? Rita. Oh. Hei. Gitu. Rita. Waduh. Eh, sakit gedé nih kau. Sakit gedé. Duh, éta. Otak lah. Mula. Tatuk deh, sing, ya. Alai Rita. Iya, itu si Rita nih ajak menimbal, udah, udah ajak menimbal lah katanya. Oh, oke. Mana putih, putih ajak menimbal, selam, selam aja. Oh, yang selam, selam aja. Emang? Sombong, Cai. Mula sombong. Jangan takut deh, Cai. Iya. Saya sampai putih kena selam. Jelas, ah. Saktian putih buktiné né semeton di negari, lunan nggak warna putih. Putih itu suci, bersih, saktian putih. Sing guncang. Hah? Nu saktian Rita. Lagi Rita selam sakti. Bengang pecik kok bisa tidak segar. Itu dulu selam sakti. Lagi bukti. Apa bukti ini? Yang siap selam, ngidang metunan kalau putih. Yang siap putih, ngidang metunan kalau selam. Sama ya. Yang kita yang begini tablet sepur, eh. Sombong, orang timbal diri itu, sombong. Ih, ada pragina mara pesu ngitung telu siap. Saja mara pesu kulit kayak taranti. Sing engkén udah mara selem, kita biar selem yang penting batang udah kan. Nah, itu kudu sapi takonin biar selem udah sapi tuh. Oh, gitu. Berarti kulitnya kena gini, ini sapi nih. Nah, sedang panas gede ini. Oke. Takonin. Hah? Ija Rita di selam gini, sembuh, sembuh, paon. Benar, sebelah. Ya, tukang pijat saya tuh. Judul drama ini Rita. Judul drama ini. Magending. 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 Ini tuh magending, no? Rita magending. Rita magending. Nah. Oh, artinya mau makelo kenal luung mati jak Rita. Makelo. Oke. Kan dalam yo nyegerang. Oke, berarti sakti Rita. Saya sakti, limane sakti. Oh. Oh, tukang pijat gitu. Tukang pijat. Oh, berarti Rita itu mau tiba luung artinya dia. Ah, kalau Bang Arak angin kau. Mana arak, bahasa angin kau. Oh. Begitu. Ketika lima, soleh. Soleh engken. Nas haji ini gelap nih. Itu kisah nyata, kisah nyata. Sudah kita gitu. Wah, sakit, sakit. Ibu tuh gede. Kata sakit, nah, awak yang lihat tuh kira. Sing tawang arah itu sampai tengok lah. Bener? Oke. Pura orena penyanyi anak oren. Sirapa ragane iki? Oh. Pulesan aja betul. Pules, ngarak lah, awas sakit. Tapi gini nih, alih makna positifnya. Ada Rita, ada Gong Nopi dan semeton lelena, apa ada masawitra, makanya raga ngidang aturang ayah di menghibur semeton titiang. Gong Nopi masih numetimpal, oh, sampai tu muruk magamel jumah, oh, ajak rada geruduk. Oh. Tuh, ane dong nih, I Rita masih. Terus tuh, I Rita nih udah abis. Bel, ya, iya. Sing gelah, gelah HP mati. Sing apa HP ya? Apa HP? Apa HP sing mecah kan? Duh, ya, terus. Tuh, ane dong nih. Ah. Mau nyama brayo dini, mau ane nyama brayo. Ini nak, I Rita kan sing lah nak luh. Nak sebenarnya nak bingung ya. Masa cang nak kono. Tapi caranya ngalih nak luh kan bingung. Ini senior berarti ngurin kengkeng caranya ngalih nak luh. Iya, ngalih nak luh. Itu bingung ngurin lagi nih. Ini sekan ngurin, ini sekan, ini sekan. Jadi ya, Belang bungulin, bungulin dah sulung. Ngalih manuk uli pejalan. Pejalan yang kayak sekan dah. Uli nganggon sandal tadi. Oh, uli nganggon sandal. Modelnya yang kayak model. Yolas itu pempek apa pi? Iya, nanti nak pejalan, nganggon sandal, seret, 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 kayak. Ya, itu diolah. Apa gitu? Pemadam buaya ngangsar. Sing cocok kuwi. Oke. Nah, jadi, Bing. Hah? Ada nganggon sandal. Hah? Dini mah sandal di bypass, dini mungkin jalan. Hah? Ceplek, ceplek, ceplek. Diolah kali itu. Aduh, gitu. Engal pegal. Ini kengken aneh. Ada sekan ya, udah, udah. Iya, ada sekan. Hah? Ada warna baju BK. Ah, jorok, jorok. Adi jorok. Karya gedé. Tapi karya Betara sing jorok. Ah, itu yang Betara jorok. Nira putran Betara di anu loh, kan jorok pasti Betara ada hubungan lah. Oh, nak lu jegég itu uli warna BH. Uli warna BH. Misalnya ada bajang jegég di negari BH-nya warna barak. Diolas dah dia. Di sini. Pemarah dia. Oh, temperamental. Oh, nak jegég di negari apa BH warna putih. Diolas dah dia putih. Nih, kan? Engal daki. Ané selem, ané selem. Ané selem. Sing cocok. Iya, pasti daki. Sing cocok terawang-awang itu. Warna kuning. Sing cocok. Ada yang kan? Ané sing mau BK. Oh, itu ya, ané sekan di bypass gitu. Ada malah parangkut. Hah? Mesum nih, kecil enak. Aku tuh mau menang sih nganggo BK. Duh, nih, kamu ané sekan loh. Yang sing gitu lah, sastra kok nanti. Sastra deh kan? A, I, U, E, O. Oh, mana lu? Mana lu? Oh, mana? Itu kalau tuh orang dulu dulu aja pasti maling lu. Oh, mani, mani, itu semangat baru bangun bypass, bilang-bilang A, I, U, E, O. Man, cewek. Man. Apa man, tabrak motor hasil. Lu di tengah urung. Man, A, I, U, E, O itu yang maksudnya? A. A. Alih-alih dalam kurenan itu ngawak, ngalih kurenan mapan agon seumur hidup. Ais, sewak. Tuh, A tuh. I, I, intip di manus nih. Tapi masih intip nih, kan? Kurenan apa korengan? Maksudnya, kan? Sama kurenan tuh aja melawan. Oh, panahnya dulu kurenan. Oh, salah, Jan. A, I, U, U. U. Hah? Dicobane raga nganten harus ngelah usaha. Dan hidupnya tergantung ke orang tua. Oh. Berdirilah di atas kakimu sendiri. Wis. U tuh. Hah? Dicobane nganten tuh loyo, garang, bayune gedenan, bayune. Ama loyo? Ama loyo pisadone anggon kurenan. Oh, E, garang. O. O. Di suba pada adung, cinta sama cinta hidup orang ke orang tua nih. Oh, ajak dia mulih orang. Oh, yang nyak ajak mulih sih, atasnya. Oh, apa nembak? Oke. Oyongan ibané. Oyongan ibané. Kalau ukur dulu nih, kan oyongan ibané. Misalkan pertanyaan luwung nih, banjang dulu kemu-kemu lah, kalau misalkan. Nah, aku kena konan. Ini itu udah menakon main yang ke. Cai main ngayah. Hah? Nepukin jembatan. Oh, nepukin bini. Oh, nepukin. Nepukin. Di tengah jembatan ini ada punyan bingin gedé. Bypass, amin. Tinggalan. Karena sama main nyebrang nih, Bang. Ngejoh-ngejoh. Mana yang caranya? Dobrok bingin. Mana ngomong bingin dobrok bangku nasib. Kemudian bangku. Iya. Bingin malu mentik. Menulari rete. Ini kedo-kedo, petakonnya sekali, Bang, petakon tuh, nah, kemu, nah, jadi gini, nah, kan. Sebenarnya cita-citanya mulai dari Dadi lawak. Oh, dadi lawak. Sing. Oh, polisi. Yen polisi, Jumacang pada lagi. Iya, iya. Dadong cang polwan. Mih. Kakin cang polisi. Mih. Memen cang polwan. Polwan. Kakin cang, bapak cang polisi. Berarti keluarga polisi? Keluarga polisi. Mencing cang di lawak, ya polisi, ada singnya. Apa boleh jangan ada yang polisi? Ini cang masang butut. Ngawak-ngawak, ada yang polisi. Woi! Apa polwan? Polwan. Kakiné polisi. Polisi. Ini polwan. Polwan. Aku polisi. Polisi. Aku perak keluarga polisi. Keluarga besar polisi. Mungkin ada yang polisi udah sehingga. Apa boleh jangan ada yang polisi? Saya jangan maling. Sing, sing maksudnya udah sing nyak lama-lama polisi. Hati-hati itu maksudnya. Itu lagi ngomong, hati-hatilah bicara. Yes. Ini maksudnya. Cita-citanya sing tercapai. Udah di aku udah di tentara. Dokter. Bupati. Ah, bupatinya, bupati mau. Mana dari aku? Dadi pecalang. Ijo ada di sana di pecalang, pecalang itu tugas, bukan cita-cita, kenapa? Petugas jangan ngetes di pecalang. Mesti ngetes. Ngetes. Oh iya, menurut dia mesti tes itu, beda, Pak. Nah, kaya lu nak, kerajaan tes ya. Lu kayak ngetes di pecalang. Sing, sing, di sini udah. Aduh, aduh, satu puluh satu lah, coba aku. Serem. Pétruk pesu gamelan setih lampuné parak. Kreatif. Awor, awor. Ini nih. Ada prajurit lengah-lengahan kéné. Mau magamelan luung. Ini pokoknya senior-senior cang negari, lila winangun negari magamelan. Kenapa? Semacam si bengong. Tabuh apa tuh? Ini mana tuh? Ya. Tabuh angklung khusus untuk ci. Tabuh angklung? Angklung. Ané jani apa tuh nih? Drama gong. Drama gong. Benar. Maaf nah. Iya. Drama. Begitu angklung. Hah? Robah. Robah yang ke? Ampura nggih. Ini maksud sini robah yang ke? Jang, dari kiri negari, sini panitia. Yang ke? Panitia. Maaf. Enggak, jang. Dia ada drama. Kenapa ada? Calonarang ada. Ledek gamelan angklung. Berarti Anda penabuh tidak senang dengan penampilan orang tua. Dia ngedang nah. Yang ke negari bentuk méné jani. Yang pidan kéngkén uli Banjar Rangkang, Tegal Besar Negari, jak belanya, banding Pétruk. Burung ayah, main. Angklung gamelan, berarti Anda tidak senang. Ngadakan pergi dulu panggilan bangke. Ya, bisa ini. Ini timpal-timpal sing itu yang baca yang ini. Dibacain. Mula tawang uli pidan Pétruk nyen sing nawang ida ikan orang ya. Apalagi negari besesai. Besesai. Ini tawang kita ikan lagi boleh bedeng kan. Iyalah. Men pada tabuh tuh. Ada tabuh. Ika. Tabuh apa tuh? Ini tabuh angklung, tabuh apa? Bangké. Aduh, bangké ngigel. Bangké ajaib. Lah, ini ada calonarang, aduh, bangké ngigel. Bangké cara, cang penampilan aja, main. Dini, Bu. Belum atur, belum atur, dini, Bu. Sini punya, sini punya, punya. Lu orang punya. Lu ngopi ngarak, punya nama sih. Lu orang punya. Men. Becek, cek, kalau punya. Mana ini? Ya. Bungang, kan? Kena. Kayak tuh, itunya, kan? Ini betul, ini. Bojok celeng. Bojok celeng. Itu bojok celeng ngayah di Bangli. Hah? Kopi saga aja. Oh. Waduh, aduh, dia enggak ada. Kan? Main, kak ngayah. Bang, anu, rede. Gua tuh murah, murah anu, murah. Ngopi. Lek, lek, murah arak, Bang. Lek, lek, kasar, lek, lek. Kasar. Kenyataan saya berbicara, murah, jangan tersinggung Anda. Karena penyajiannya luar biasa. Orang tua, arak, Bang. Kalau pun arak, ya masih tetap kontrol diri sendiri untuk penampilan menghibur. Udah ini timbal-timbal jangan udah timbal. Kamera dari sini. Tolong. Besok jangan di-share.